Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no khupo kta the thaisu sa ye khnari choungmo khupo khe bo sei. May nokha sa 23ma, bosi 2022ma, tini aichu wo Asapara ni klamsa keha Gujarat wo samung tang ye tongnai bung ktouhsloih ye thoi ou. Tini bung ktouhsloih thoimo ni tate wo tma brekhe ong, tma brekhe souh, abo no statement kaham khe lanaima ba panda wo broi kenoi no la ye no police rao bai phai ye no, asoi bisoi sungsouh ye nainaima ba panda wo rom ye tuinang tha ha. Aro mi abo kla khe Asapara ni sei, Bru Displaced Camp Kanchanpur Sub Division, North Tripura ni sei. Tini abo kla no taoh wo aro bini tangsong pal, tini Gujarat wo samung gbangma tang ye tongnai branch juda juda jate rokom bo kaham pho hamya pho tang ye tongnai bai satro rao bai khe dalao ye bung no doctor wo tuinang yag ye postmortem rao khe pai ye no zai khe no khe ye tong ha. Are hing pho no tuisabi mai nai de, tuisabi mai ya de le abo le taoh krung ye confirm le ong ya khou. Aro mi yaksi yagra wo samung tang ye tongnai chini brouh betha khe tikna nang ha. Bodei khe ye, being bai búthaihmo bai being bai taingthaihmo de ong ha, búthaihmo de ong ha, sasa ni je ktouhsloih thoimo de ong ha. Abo no chung clear khe sa ye mchimai ya khou ong ye tong baoh ye. Tini chung nijer pho betha khe khallai na. Brouh ni taukruh tomsa pho khal se ya ching peh ou hing dei. Tini chung jesa ha khal ye tikna ong tong pho se stor klái ya ong ye tongmo ma ni bsing yo. Taoh wo chini sahka wo, chung brouh ni sahka wo betha bojama bipor klái ye tong ou. Are ong ba panda wo chung yaksi yagra wo samung tang ye tongnai rao betha khe tikna khe tang ye samung no tanglai na hing ye nrao joto no saphi mi sei. Sing khe, Khasnampara, West Bandarima wo resettlement khe nai first phase wo thanngnai brouh 400 nouhkhol taoh wo brao thanngpai ye no ready khe ye no nouh tangpai ye zai khe ong ye baihse ha. Himba first phase wo document mismatch ongmo ni tate wo, thanngruhmai ya khe ong ye tongnai tre nouhthai 220. Abo rao pho thanngphi mai naima ba panda wo Khasnampara wo tuidul tuithei ye tongnai houhgra zagra rao betha khe sakthaih ye haba la ye taoh wo brao zai khe ye nai ye tong ou. Dosomoni, Dosda RD block bai gbang hakcha ya, 6-7 kilometer tei hakcha nai, abo zaga wo chini Bru tongmo area ongmo dei yo no aboro wo zaga hamya khe ye, buju kroi khe ye, watoi phaimo ni tate wo lama hamya khe ye, khasa khanang khe sorkari borkari brao ni sahka wo naimo kroi, naimo hamya ongmo ni tate wo metal pento khe ri ya, it soling pento kaham khe khe ye ri ya ongmo ni tate wo betha khe khokchui khokpeh khe ye bodei khe ongpai tong ou. Are ong mi takhu rao mkhu rao ma rao pha rao chung choung ye nai na, bodei khe chini sahka wo lama paya ongmo rao, tui paya ongmo rao, current paya ongmo rao, sa nokha somsa ye watoi khrih khrah ong khe maha pho gari pento hahmai ya ong ye tongmo le, bo le nung bai ang chaya sei. Ma rao pha rao taoh wo nching le chung pho si ye lalai na. Nung ang ktor chárimo brouh se chung no maya ong ya, chung no nai ya khe ye. Tini nai nai ra di, muhtoi krai song ha khe nuhmo rao le. Asuh khe lama chaya ong ye thanngmo rao, watoi tothaih ya bai. Tini nokha somsa phai khe current kroi thanng ou. Watoi phai ya khe tui pho ma nung ya khe ong ye thanng ou. Ong ye thanngmo le bo le nini aini akol sei. Are ong mi buskang wo le nung ang ktor songmo brouh rao pho chung nai ye songlai na. Are ong baoh ye tini ben jati ni buskang wo muhkhang phaisa ye samai naima brouh, jati no maya chánai, jati no hampanda khe mai nai, jati no development khe mai naima brouh no nai ye chung buskang wo le vote rilai na hing ye takhu rao mkhu rao ma rao pha rao no joto no siri phi ou. Are ong mi bo Kanchanpur sub division wo se joto suh chini Bru ni houhgra le pah ha tongpai ou. Ong ye tongnaima wo se bosuh jora wo chini khe ye development kroi tong sing khe chung buskang wo tma khe nai. Are ong baoh ye chung chounglai na, sbo le jati no maya ong, sbo le jati no kha sa, rang ni maha chouh khe khatungnaima brouh no le chung maha pho ktor chári ya nai ya. Khaphang boidak dak bai khe jati ni hampanda no choung ye samung tangnai no se chung joto pho ktor songlai na hing ye nrao joto ma khe bromnang Udoy Kumar Reang, Youth Tripura Federation ni Vice President ong ye, tini chini Bru displaced camp wo pho phai ye bodei khe kthoi kthang sing khe taoh wo le watoi waskang ongmo ni tate wo kthoi mruh anai phongthou, tini hamya chaya ha sing khe, achouh ye mruhthai zaga kroimo ni tate wo tini bung watoi phai pho ksi ong ya man ba panda wo khe ye, sirpolin bung riphai ou. Kthoi kthang wo hakho chouh anaima ba panda wo godal rao bung bodei khe riphai ou. Ong sing khe bajama rao tini, sori saisto hama naima ba panda wo football pho bung bodei khe riphai ou. Are ong mi bromnang sir Udoy Kumar tini, mani kcham tongcham mani tongta no saya mani khe ye, bodei khe ye para wo nangmo bai para wo chuhmo ma no bung bodei khe ri ye, bodei khe chini nathin sahka pho bung bodei khe maya ong ye ri ye tong ou. Are ong mi buskang wo bung je choungmo no pura ong naima bai baoh panda wo nrao joto bini sahka wo prathona khe di, bini sahka wo jephuh pho nrao prathona khe ye bini choungmo souh kplung ong naima baoh panda wo nrao joto no request khe ou. Khe tini ni khupor le bo sa sei, nrao joto no khakchang ha.